հայորդիների շուրթերին այլեւս մէկ նշանաբան էր հնչում, մէկ հաւատամք՝ մահ կամ ազատութիւն, իսկ սրտերուն քայքայած միակ նուիրական իղձն էր արժանապատիւ հայրենիքի վերածնունդը։ Այդ վերածնունդին տանող ճանապարհին նրանց առաջին գործը պիտի լինէր յօշոտուող Արեւմտահայաստանի փրկութիւնը։ Ասմունք, Հովհաննէս։ Ադամանդագոյն Արարատով, գահը Կովկասի, եօթ ազգերի դարերով չփուած աչքեր նրան, ինչպէս Մեղրի ժայռին մէջ Արան սեղմեցիր նրան։ Բայց ամենամեծ սեղմողը դարէն Սելճուքի զարմն է, որ սեղմում է դեռ։ Ով անմեղաց մէջ անտեղուած հայոց անփուժ վէրք ու վիշտ, ով չի երազեր մոռանալ ձեզ միշտ, բայց ոչ այս անգամ։ Դուրս եմ կանչում ձեզ բոլոր խորշերից քուն ու մոռացման։ Թէկուզ ինձ խոցէք չար երազի պէս, ելէք, ձեզ եմ կանչում այս անգամ։ Սպին իր վէրքը մտքից չի հանի, ձեզ չի մոռանայ իմ ազգը, թէկուզ մէկ սիրտ էլ մոռացած լինի, զարթնէք, թարմ ուժեր, պէտք էք այս անգամ։ Ով աստուածային դժոխքի Դանթէ, թէ թափառում ես դու դեռ դժոխքում, թէ հիանում ես մեր մահով, կամ քաւարանն ի վեր քո մեղքն ես քաւում, կամ թէ լուսնաձեւ քո Բեաթրիչն դէպի դրախտ է քեզ առաջնորդում, եւ կամ նրա հետ ճախրում ես արդէն քո անմահութեան կապոյտ դրախտում։ Ուր էլ որ լինես հօրս հոգու պէս, ուր էլ որ այժմ ճախրես դու անհոգ, իջիր մի վայրկեան, պաղատում եմ քեզ, իջիր քեզ տանեմ այնպիսի դժոխք, որ դու մոռանաս դժոխքը երկինք, իջիր, թէ ունես դեռ լացող աչքեր, կիսուելու վիշտը մի կիսուած ազգին։ Իջէք, թէ իրաւ անմահ է ոգին, ու արեր Մաշտոց կեցցուե։